Mih, jero mangku ampura nggih. Mih, ageng nggih. Sampun nggih ngentut di pura. Mangku? Misi cilik. Apalah nak malu gending tu meledek ke samping, agak muruk, main slot. Tuh, oke. Jadi ini barong buat ada nyongkok mari di jero. Luar biasa, suksma. Saking jero nyidang mabalih nggih. Kénten pun sambil makemit di jero pang ten kénten nyen nggih. Luar biasa semeton titiang niki, astungkara akhirnya polih galang ayahné. Yén sing ni alit tuh. Tiang nak hari niki kari di Tangerang, karena ring Pura Kertajaya wénten melaspas ngenteg linggih. Sanja nganteb, jani ngigel ukané wung. Upah sing ada. Tapi mangkin niki astungkara kena rahayu. Wih, gumi Blahbatuh ni hebat, pedlod. Konser. Ini Betara konser. Busan tuh sing main-main di lor, sing main-main ini jeg sing ulung-ulung gitu barang. Tapi raga jujur niki, astungkara rahayu rahajeng sami tiang sareng sami, rahajeng Tumpek Klulut, rahina dibi, dumadak dumadik sareng sami sida paras paros segilik seguluk selunglung sebayantaka nyanggra yadnya ajak 50 KK nyidang mayadnya hebat. Éwah ngalih napi malih tiang maka negak di jero. Tetaring semangat tuh gungan misi tuh. Éwah ngalih niki ini gumi seni, gumi Gianyar yang di umah tiangé paling aget séng mangku. Asal ada ujan tang tang tong tang teng tong tang. Kerasan munyin ujan kén munyin pergina nih. Tapi niki astungkara sareng sami tuh jalan makarpet. Ini kan loh. Umah tiangé jalan mau tanah. Karena aspalnya bu hilang. Ini terus, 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 Pak Desa, ya. Makanya lagu orang hidup di Bali tuh hebatnya dija. Ngajak moné, yadnya gedé. Dari 5 tahun berkumpul-kumpul sekebedé-sekebedé nyidang mayadnya bukan karena sugih, tapi karena semangat persatuan dan kesatuan semeton titiang sami nyidang nyanggra yadnya. Nggih, nggih, mriki nak, mriki nak, nggih. Nggih, nggih. Ajak bin keluarga liwat ini, nggih. Suksma, ayah-ayah duéné nggih, suksma. Ore, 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 ore. Ore. Langsung menang aja di stadion, men. Cek yang ingat-ingat kok. Lewat mriki tepuk pasang tetaring gitu uling kaya saya tijan lagu orin mai. Jani akhirnya orin mai. Nah, kadén tiang di Bono ngigel. Ternyata diki. Dan ada acara bin, belum undang-undang bin. Bak jan jala kosong nih kok seken nih, jolas aja. Jujur nih, tiang bulan niki cak baksan kosong di pas nak megai-megai, konyo numpuk ngalih. Di hasil nak ngalih raga ngoyong cuma gitu. Karena iraga di Bali niki sing pegat-pegat sebenarnya nih. Karena napi mawinan di Bali niki nak gumine antik, gu Bali niki gumine unik. Setiap jengkal ada yadnya, setiap yadnya ada ilen-ilen, setiap jengkal ada upakara, setiap upakara misi ane madan wewalen. Ni anggon pengenep. Makanya gumi Bali ini disebut gumi yang unik. Tamu teka ke Bali sing ja ngalih hotel, sing ja ngalih restoran, tapi ngalih seni dan budaya. Makanya raga pang tetep alit-alit generasi muda tetep mewariskan seni budaya Bali, pang nyak cara riki ring semeton titiang sareng sami tetep kompak. Iraga di Bali masih keto, makanya nak mayadnya isin-isin yadnya ne, oh nyo isin-isin beburon sebenarnya. Coba pikir, sampi manggo, kebo manggo, cicing manggo. Zaman jani sampi langah di Bali, karena matungguh di bendera di teras. Cicing bo di Bali bo kapah karena cicingnya makrangkeng. Yen pidan nak ngubuh cicing, cicing ne melebang, ane ngelah umahe pules. Cicing ne nyaga jani len, cicing ne makrangkeng, ane ngelah umah nyaga. Pasti ilang cicing ne. Cicing mahal tu. Cicing, uli tiang ngelah patut tongos dan lo umahe, ngubuh cicing papat. Papat cicing ane lemen mendampar cenik-cenik tu. Ngongkong be sing karuan. Uyut sing karuan-karuan tu. Salingan nguber maling memedekesan ngongkong. Mamane buati dengan-dengan kilo tu. Iya ngamah pindang. Udah gue patut adi bi pindang dar. Cicingnya nak bang pindang. Hah, as bulune kan. Iya belengat lah as bulune karena ngamah pindang. Nah soleh-soleh yen pidan nak Bali ngubuh cicing jujur dikit inget yang gancene. Mangkin tiang nu ngubuh cicing, cicing Bali. Karena apa? Yuk kone rabies mangkin. Ianya orang zona kuning rabies. Tabanan masih zona kuning rabies juga ngubuh cicing. Penyebab rabies itu kan cicing Bali. Cicing Bali itu mamane sederhana sih, mungkin ngaba penyakit sebenarnya. Paling aget penyakitnya berung. Paling aget tuh. Yen di Bali penyakit itu kuling luar sami. Makanya cicing Bali itu nak dua, nak sing haba penyakit karena cicing Bali cicing yang paling cerdas seluruh dunia. Makanya wisatawan teka ngelah Bali madan animal. Tuh ngurus-ngurus cicing, cicing Bali urus. Karena cicing Bali kedua. Yen ada bos ni teka, len cara ngongkong. Yen ada tamiu teka, len cara ngongkong. Yen ada nak apa nak muruk ngeliak, len cara ngongkong. Cicing Bali, ya cicing luar patuh. Nyak ke tamu. Nyak jebos. Patuh. Yen cicing Bali len, yen tamu teka ngongkong len. Tamu dong. Yen bos ni ngongkong cepok. Bos ni betul. Yen cicing ngongkong cepok kaing-kaing dijepit pintu tu. Jepit pintu. Yen ada nak ngirim cetik, ngirim desti, ngirim bebai, len munyin kongkongan cicing sandikala ngongkong tengah 6 tu mulai ngongkong, kanti tengah 8 pasti nak ngirim bebai tu. Asal bado bin cicing gitu mesti jangan jaga gitu nak ngirim bepasangan tu. Yen tengah peteng nak muruk ngeliak. Jam tengah 11 kanti jam tengah 3 tu galah muruk ngeliak ane paling efisien dan efektif tu. Munyin kongkongannya len. Muruk ngeliak tu. Yen ada nak mati len munyin cicingnya. Ambulan dua. Mati betul. Nah, gitulah yen iraga di Bali, makanya iraga bisa mengapresiasi seni, iraga bisa ngajegang seni, bisa iraga nyaga segala jenis binatang yang ada di Bali. Untuk apa? Untuk yadnya kita bersama dumadak dumadik landuh di desa. Pengen mangku nggih, enak mangku. Ih, segera ditengkel mangku, ni mara beneh tongos. Nyira mangkune ngenang tongosane becik, jumah dange pelisahan mangkune garang tungu kene. Balik bondres kene, kene kak apa tungune menek. Tiang nak jelek-jelek mangku masih. Mara limang tiban dadi mangku, tapi tiang nak mangku len ya niki mangku, mangku ikhlas, tiang mangku profesional tiang. Asal cocok sesarine mara ngantep. Ampura kangku. Yen tiang yen bang sesari, yen niki sesari minimal pengulumane kuda kangku. Selae nggih, 50 nggih. Ya jujur niki, jujur. Niki tiang, karena niki visi bersama. Tapi mawinan, yen mangku rauh nak kadang-kadang sing runguang, coba pejabat teko bleganjur 16. Tolong, tolong, bang, misi kemawa, kemawa. Wah, oh, hidup, hidup. Pejabatnya mau hidup kaki jawin. Yen mangku teko nyerucut, jadi saya takon. Mengkabalan mangku niki tugasnya luwet, luwet. Rauh si malu, budal si duri. Oh, len-len sing dadi ngencek sing ngidang. Oh, mangku to. Makanya tiang dadi mangku nak nganggon petekan. Sesarine kuda, yén tiang dadi mangku ngayab paling cenik sesarine biasane panak liak. Ratna Mangali. Asal bo Mangali sarine mantran tiange cenang liak, bo. Misi bunga kate dupa sing nganggon. Kleneng sing nganggo, coba to masesari limang tali nganggon kleneng to. Kleneng 1,5 sih. Sesari limang tali bin 1.495.000 nganggo. Kanti di rong telu mangkune sing lunas kleneng. Ini fair nih. Yen bo nyapang nyak kluwung munyin mantrane minimal ben roti selai. Selai nanas dadi selai stroberi. Yen bo ben roti bo selai bo len. Wong. Wong, wong mungkin keras. Selai. Syukur kanggo. Nggih. Yen pang nyak jaen mantran mangkune nah lebih keras bin bedik minimal getanang keket. Yen 50 dupa katih. Misi om kelu. Om, mau gitu. Ya, perjom, mau anu, om, nggih, bekeras-keras 50 betul. Kone nganggon kleneng, yen pang dot nganggon kleneng minimal munyin barong tak, tak. Yen satak dupa pesel. Wah. Satakane kenyir gini. Daksinane muah. Ilit muan mangkune peten satakan. To kleneng manggo to. Ngunyang kleneng to ngorang om to makelo. Om. Keren, keren. Kayaknya cang ngantep silih keyboard aja. Pasti ngabuk kleneng to. Om Aditya Jiwa Param Jyoti Rakta Teja. Bil kisidang dupa ini nama dupa sesarine nyen. Kamu gelo mantra to. Bakal iraga bukan nyinggung masalah mangku, tetapi yen sing iraga ngajiang mangkun iragane sira pacang wangiang pemangku-pemangku iraga. Pemangku nika ikhlas aja, ikhlas. Makanya orang tiang yen tiang modalin cuma sarin mangku ni minimal 500. Wintenane kuda to. Mecelep ke warunge misi emper sing dadi. Mesulup sing dadi. Ngorta kangin kaos sing dadi. Mesepirit sing dadi. Masang togel sing dadi ketara. Menak kewa dadi mangku to nglinggiang sangkul putih, nglinggiang ane madan aksara. Mangku, mang, mang nganangi aksara pingit, ku ngiraning kukuhin, kengken ngukuhin aksara, malarapan antuk sesana lan paribasa. Dewa. Lan iraga mulai pelan-pelan iki. Makanya yen tiang jumah makarya ada ngenteg linggih cara niki jeg ngundang pejabat mabakti ya. Sing daen misi mendem pedagingan, pemangkune mendem pedagingan. Karena apa? Pemangku niku umurnya seumur hidup, sedangkan pejabat atau hafal-hafal apa, apapun namanya yang terkait hanya 5 tahun yen selamat. Liu pejabatnya pedagang pulsa aja nih, sel. I Wayan Wiwit, sel, mesel, ayo. Nah, niki yang kenalkan juga pemain keyboard di tiang niki asli dari Banyuwangi, namanya Mas Wiwit Setiawan. Di duda tapi barangnya masih bagus. Nah, cang perlu nyeritaan ci sing nganteng-nganteng ci katimone. Kamanggo nasi cang sareng-sareng pang polih jodoh niki. Tapi Kang Yang ini nak di Jawa niki pun pang pat sunat ampun bawa san niki. Oh, orang masih bos setiap mulai ke Jawa megetap megetap. Ampun bawa pisan niki nak misi muncul bedik nak sambungin mana pipang. Wes kan niki, niki ada satu, makanya niki mumpung mayadnya sareng sami, mumpung Ida Dane sareng sami mireng miragi, niki nak satu. Nak Bali, nak Jawa niku memiliki kekuatan yang besar. Orang Jawa melahirkan generasi-generasi yang cerdas. Orang Bali melahirkan sastra-sastra yang berwibawa. Belanda teka sing ngidang nyajah gumi Nusantara ni. Bali kelawan yang Jawa sebut dengan Nusa Dawa. Sing ngidang nyajah. Kengke carane masuklah lewat ajaran tradisional. Maka nak Jawa getepa muncuk ni bedik. Muncuk anu ni tidak lagi punya utuh dia. Cep, sehingga muncullah generasi-generasi yang kurang berwibawa, mulai menurun kualitasnya. Nak Bali getepe caling ni, itu. Makanya ada potong gigi jani, padahal sebenarnya masangih, masangih ni kan ngemanganang gigi. Nyangih, pang nyak metetaring, pang nyak mecaling, pang nyak mawibawa jani getep, makanya nak Bali bungutne puntul. Makanya mangkin lan masangih nika seken-seken cangih calinge pang mawibawa, pang kabinawa. Cara nyaman jangi tompel. Niki asli mecaling niki. Jelakunin. Mas, serius Mas. Sambung men pipa, Mas. Dan sira uning sané kayun madué rabi niki nak barang bekas tapi masih bagus niki, masih bisa dipakai niki. Memang kalau kok hidup niki. Ini sing sekan pedalem kan sih, Mas. Daripada ngudeg spirit terus, ngudeg spirit terus ngucut tuh. Nah, jujur ya, jangan yang per-peran kan nak ngudeg spirit kan kita cuma yang ngudeg, yang ngudeg, yang ngucut tuh. Ayo ngudeg. Mas, unasa panglukatan mangku, pedalem kan niki mangku. Niki yang nganteng aja niki harus siap dadi mangku. Karena niki Mas Wiwit Setiawan niki asli keturunan Alas Purwo, Banyuwangi. Nah, kalian cerita wong alas kok, Bang. Ini dari sini mangku. Sing sekan Mas nganten masih gitu. Sing gitu ada men ke Besang, Klungkung, Sukangin tuh, Angkajo. Kremasi. Sekan dan sing gitu di semua ngelih tongos. Kerauhan nyamané. Nah, Tompel Mula. Niki gampang lu di bidan. Pengganti sih campur jagoané. Nih masih. Aduh. Apa ya, apa lu? Kami lagi ya, aku gambar. Enggak, dina gawe camat kene. Ngesawat, sawateng. Nunas panglukatan pang seger, pang. Pang sing ilang betegul. Gending, nah, gending. Iya, cerna asma deh. Wut, wut, wut. Wut, ayo ngiring mangku lu. Enak mangku? Enak, astungkara. Ji kuda meli sandal Sophie Martin kéné. Keren sandal mangku né. Jelema sing ngelah gaé. Pink warna sandal mangku né. Jero mangku éndah. Jadi sing éndah kok keren sandalnya. Ya, keren, keren. Kena ci jero mangku bangsa tadi sandal kita, udah sandal swallow ke orang cie. Sing ini lho. Nah, dadi nah keren. Berapa sandal? Oh, dagingnya banyak sekali. Bedaging banyak sekali, bu, awak daging Cina meliang sandal, atur sandal, sip. Yang masang sandal sih, nggih. Nah, jepit. Udah gitu, ci monte ini, dia orang Monte. Mone, kita kena aja monte tadi. Dia sih mau jago tuh sih. Antara monto aja mone. Mone, mone, tuh, sugro, tuh, mangku, nggih. Nak niki mula nyaman, dia mula bungut, dia campah, tuh, mangku. Apa tangkil? Eh, gumi apa nih? Gumi kita. Apa? Kita, ane, kita belah batu di apa dana kita? Di Getas. Getas, di Getas apa? Getas kanginan. Kangin. Apa beda kangin ya kanginan, Ru? Melenan. Adi melen. Iya, kangin dong, kangin. Kanginan itu berarti gitu. Oh, sekolah anjir. Pelajaran menjadi ini nang agur nang jabedi nih nyungsel ya sekat kadi Cina blok-blok ini nang wikan-wikan nih. Dini nyatuang nutur mangku tuh mangku kene polos-polos mangku nang wikan-wikan tuh. Ada sih mangku. Sana tarang cing ini tinggal kene mih mangku ampura nggih. Mih ageng nggih. Bro deh. Ageng heboh. Heboh, heboh. Oh, iya. Mangku ampura sampun ngentut di pura. Ini cang nak bangga aja. Ya harus bangga cing dini cing ngomong dija di jero mangku kita untuk Manasari. Kan menang saya kau jadi ngomong di Manasari, belajar belajar di lemau. Adi, dija saso mau sandang ngitung sari. Hah? Mana? Saya kau jadi nang urus nang ayah itu berdarah, saya ngitung sari. Mana? Dia juga masalah, dia juga masalah gimana? Eh! Ale? Dong cocan cai nepukin cang meyegan. Eh, matiang. Matiang, alit, matiang. Tapi alit matiang di orang cang gamal nih. Nih, nih, stres aja. Lemo pelajar mah jadi lemo. Saya ngado, saya kok jadi ngomong bahasa sari. Mulu ngomong. Mengengken, dito tinggal alas ngomong nang sari. Yén sing raga ngurunguang nih gitu, coba jero mangku makeneh nyang, makeneh numbas nyang waca gitu besi. Mantra apa ke dagang baju, eh? Ke kleneng, oh, mayu werdi, asa werdi, bisa ulah mangkune. Iraga nak ngerti dadi umat toh, mayadnya besar bani, tetapi ngayahin mangku sing bani itu adalah sebuah hal yang agak keliru. Jani dini mah bukti, jero mangku kuasane bersih-bersih, yadnya luar biasa, ajak bedik semangat, wah ngoncang contoh dini. Oh. Itu nah itu. Itu nah, tadi aja cing mangku di Idung Sari. Sing ngitung lu, petek masih kuda man gitu maksudnya sing. Sing kita tutul sing tadi doang ye. Adi sing. Iya, jero mangku dia cuma polos-polos atau senang Idung Sari yo. Tuh ada gak mangku gejor ya nih. Mau celana sing den. Berdua pasti kan? Berdua umur 70. Ah, mula gitu. Iya doang ye. Mangku zaman pidan mau celana mulu sing dadi. Ih, nak mesarung nggih. Mesarung nggih karena mula ni keluwung, ni keluwung pertiwi. Hah? Songjit itu. Oh, keluwung pertiwi. Keluwung pertiwi makanya harus neplek ya beten keluwung geni pabahane Siwa Duara maka ni sing dadi metekep, ni sing dadi metekep ngobrol-ngobrol kos pidan. Hah? Megamahan kan? Oh, pidan gamahan. Oh. Biasa, biasa kan? Oh. Oh, karena sekonden pepek Siwa Duara tan wenang ketekep. Oh, gitu. Mirip. Jauh coba, coba seken ya. Oh, artinya karena tuh sing sing Iya, karena mangku-mangku pidan tuh negak bebeten nyeplek kadang-kadang. Iya, tapi yang tuh setuju, cang yang lo orang ki ada simul, cang setuju, cang. Tapi masalahnya sing ditu. Masalahnya? Kangku gejor sing neng nganggo celana, jadi ngayam dur kene pelangkane. Raja rumah aja pas medu bulanan ngayam dur pelangkane. Sing mecelana? Sing mecelana. Berarti cucun jaler nih, kene milu aliran musik tuh. Apa tuh? Blues. Cawet nih blues. Sing, mula sing demen mecelana. Oh, mula sing demen. Padahal jadi ngayam dur pelangkane, pelangkane galar gede-gede. Oh, galar. Lingah-lingah. Lingah-lingah galar gitu. Kenapa galarnya lingah? Tadi gitu. Karena tuh pinaka vibrasi, makanya pidan pules mendatangkan galar pang mangkihan tubuh. Makanya tuh mengayam itu masalahnya sing gitu. Nggih. Jadi pas ngayam yang, oh, mau di, gitu, kesap-kesap, gitu, saya berpikir, kanggo punapi niko, siapa, siapa, bel, lima, siapa, siapa, teman siap niki, kanggo siapa, sing, sing, siapa, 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 Mun siap apa? Bel, teman siap niki, siap, sing, Maksud siap. aku? Ternyata di beten pelangkan siap kene, pol, pol. Berarti ulen puni blimin kaangkung lenteng. Sing orang-orang blimi. Inget cang ajak nyaman cang né. Né sing misi beli bebawa. Membayangkan cang amat ya barak né. Nyalang Ratu istri kerauh. Membayangkan belimbing kaangkut. Nglen. Siapa kadén apa tuh? Bener mangku uling di kerja. Berarti Pel, matangi mangku uling di pelangkané langsung ngemargiang kéné, apa adané ngemargiang penyeneng, margiang penyeneng aja gimana? Kayaknya kan mangku, bocah, bocah. Si kayang belimbing mangku satu angki. Coba amat barak. Dari yang coklat tua itu menjadi kemerahan. Uling kéné warna asliné. Mé cikan warna ngomong. Kayang naga kedék cik, kedék. Membayangkan belimbing. Makanya kéto nah raga cara munyin ci mara beneh dong. Iraga sebagai umat harus kita menghargai madan Sang Eka Jati. Mani kéngkén pang sing bani madan pejabat rauh 16 sediang bleganjur mangku lambat dengkik. Coba nengku, enggak nengku. Bocah nih gitu pang sing dengkik padahal tuh pemuput deh. Karena ada kejadian. Kéngkén. Ada kejadian pidan nih. Kéngkén dong. Masa kejadian pas ada pejabat. Hah? Tokoh politik. Hah? Wah, konyangan mengabo bendera koné. Mana gitu? Begitu Betara kal melasti yang kon nyemak pengawin seadanya. Mama ambil di bos kon senjata Dewa Nawa Sanga. Kanti pang 16 prajuru purané mapangarah. Nah, kali ini pang sing mabading. Dadi kéwala pang sing mabading. Nah, iraga tuh mangkal cara orang dini di Kertas Kangin kan luar biasa. Hebat. Yé ngidang lah jasekan wangun yadnya kéné apa ngranang? Persatuan masyarakat yang luar biasa. Pemimpin dan rakyat menjadi satu kesatuan. Enggak hebat nih. Karya ngedek linggih, nangun ayu, makebat daun lan nyenukin ring pura penataran Abasan Singapadu. Abasan Getas Kangin. Oh, sing Singapadu. Désa Buruan. Abasan Banjar Getas Kangin, Désa Buruan, ke sana. Musuh. Buruan, Saniskara, Kliwon, Krulut, 16 September 2023. Hebat. Menang buat 2023 sih, be. Nah, nah. Bajang-bajang sing nih, ratu nih paling jegég. Siapa namanya? Si, Mas Anti. Iya, nanti di sebelah takonin, siapa namanya? Siapa kitanya? Ini takonin, iya, takonin. Dini ja seket tapi ngidang wangun yadnya gedé kéné kan luar biasa. Hebat. Dekorasi di ngaji luwih pisan. Kasilih nagané bemulih. Jelas sih sing ngelah naga ngelah ci idé kéné. Sing, sing jujur. Eh, ental ngidang nganggo kéné. Sing seken nih kasilih nih. Kayak anggon nyaman cang nganten. Eh, lihat. Cara motor di warung. Penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lah. Kelas ekonomi. Bedén mlini. Eksekutif. Mejujuk. Kelas VIP. Tum ditudur. Kelas lat. Kelas lat itu. Sambil mau kemet. Mau balih man, mulih mah. Ja hebat. Ajak seket, Bu. Hah? Ajak seket kakak. Iya. Ajak seket kakak bukan masalah besar kecil, coy. Tapi bagaimana persatuan dan patuh hitung bakal untuk mengalih badan sambil yadnya. Pat dasarnya. Push. Engkén, Cing. Satu. Satu, kemauan. Ketuhanan yang Maha Esa, oh, sungguh. Kondisi Pancasila kata, Cing. Kemauan. Kemauan. Yén dong raga mayadnya, ada dasarnya nyet malu, yén saya kada nyet, dong mayadnya. Nyet, ada nyet. Nyet, ke pertama. Nomor dua. Kemampuan. Kemampuan. Iraga biar jabdi yén bo ngalih pada kemampuan dasarnya gitu. Mau usaha. Usaha. Ngalih raga. Usaha telara panok. Paga-paga sih. Kaya Cang terus ngerti sastra. Sing engkén sing ngerti, yang penting ngerti mayadnya. Tuh. Nomor telu. Nomor telu ada nih madan apa situasi dan kondisi. Situasi kondisi. Nya sinut tanda jak nyamo makejang apa sih? Patuh. Puh itung né jak makejang ngebesing. Nomor 4. Nomor 4, mara mana nganun mana sastra. Sastra. Sastra, duasa ngalih raga. Oh, cara di Bali ngorang ada ané madan upa désa. Upa désa, eh? Situasi di désa kéngkén. Nomor 2. Ada upadana. Upadana. Ngelah pipis apa sing? Nomor 3. Ada madan uparangga. Kéngkén. Ada sarana pendukung apa sing? Nomor 4. Mara ngaé upakara. Upakara. Mara nyidang ngrincikang yadnya, ngaé saranang piranti-piranti. Terakhir mara nyidang ngaé upacara. Upacara, eh? Upacara to nyidang ngaé banten, nyidang ngaé. Makanya né dasarnya panca maha yadnya. Lengeh cai panca yadnya. Yé, panca yadnya to déwa yadnya, bidra yadnya, resi yadnya, manusa yadnya, buta yadnya. Panca maha yadnya to cara beryadnya. Caranya. Iraga ngaé ada nak liu carané. Iya, iya. Yang pertama ada namanya jenana yadnya. Wangun cenana yadnya. Dengan pengetahuan raga ngidang yadnya. Maksudnya? Ada nak sing bisa orin dé, kéto sing cara masang wastra dé. Kén mana dé ditu né jang dé. Tuh kéto masang. Kéto sing cara muka arak dé, buka bedik, ketoké bang timpal-timpal itu kedidiané kéto modélné. Sing jarak ayo. Nama yadnya intiné ngayah nama. Nama arak apa sing? Nganggo arak tapi kan sing tau né untama. Tuh né unteng. Adi unteng orang. Kalau nak mayadnya tuh uli betén sing uli beduur. Maksud dia? Yang ngaé nak masegeh malu engké ngadul pekeling apa masegeh malu masegeh. Arak kemudian. Oh, arak malu. Tuh, né penting makanya da mayadnya nganggon arak palsu. Maksud dia? Maka jadi matabuh arak tabuh beli di warung-warung tuh. Hah? Sing iraga mak tabuh arak asli, buta kala bang ané palsu-palsu ngerodak lah buta kala iraga alih. Oh, raga dari buta. Makanya berbagi, makanya sekolah nak minum, om kala piak, buta piak, sarwa piak, sarwa kasih. Nawang mantra juga. Kita mirip. Yo, di madan. Ah, ini pertama, jenana yadnya. Nomor 2. Dengan pengetahuan raga ngidang mayadnya. Nomor 2 dengan kriya yadnya. Kriya yadnya. Dengan raga ngatur aya yan sing raga bisa ngorin ngelah raga tenaga-tenaga angon. Jero Mangku, tiang ten bisa ten ngorin kéné kéto, tiang bayun tiang gedé, tiang bang nyujon taring nah, tiang nyeninting ané madan céléng nah. Tiang ngurus nika. Oh gitu. Tuh, ané madan kriya yadnya. Nomor 3. Nomor 3 ada ané madan arta yadnya. Arta tuh. Jero Mangku, ida dané sami-sami tiang ten polih mulih, Bu. Ngayah tiang ten maan, ngorin tiang ten bisa. Tiang dadi manajer, tiang dadi manajer, kéwala tiang pis ngelah. Tiang pis atun tiangé punya atun dia tiang ngelah pis 1 juta niki jangan mayadnya. Tuh tiang tengah tegal jalan bo isin busung makejang. Nah, cuma baru gitu nih tegal langit nih jemak nih, nih dajanan doa alihnya gitu. Adi tuh nih. Nak pisaga ngelah. Tuh alih opan. Maka itu adanya arta yadnya. Nomor 4. Nomor 4 ada namanya yoga yadnya. Yoga. Ari astu di angen-angen mapala juga yo. Maksudnya? Diastun nyén dikeneh kan, kéwala nyén dadi kéné. Nyén. Nak sakit, sing ngidang ke pura, lumpuh, tong ngéné kéné. Inggih modél. Makanya né yoga yadnya, oh, nengil, ulih keneh kan Ratu Betara. Tiang ten ngidang ke pura, tiang mangkin jinah, tiang ten madué. Mugi nyén yadnyan semeton titiang ring Getas Kangin ngamong mendekati kondanan pura. Penataran abasan, mugi panglabda karya, sida-sidaning donto ané madan yoga yadnya. Nomor 5. Pang sing kéngkén. Kéngkén. Ngorin sing bisa, ngayah sing nyak, mapunya sing nyak, teka cepok cepetau, kan? Yén jumah cangé yadnya penyiraman adané. Penyiraman, kan? Yadnya selang. Selang, kan? Ke pura apa ya metalang, mikir mau bakti. Sini, sini, dupa sik. Selang, selang korek di bos. Oke, udah. Mau selang kuangnya. Oh, yadnya selang, kan? Terus ke pura mau peselang. Makanya tuh, ané nomor 5 ada di madan angga yadnya. Apa ada angga? Mengorbankan diri. Maksudnya? Patut jero dané jero mangku atau pengayah, patut nak pengajeng sing nak ngajeng pang puput yadnya mau puasa ya. Kéwala ingatan benan ya ada nak mau puasa, kanti ngorang, terus sing ada nak mau puasa. Apa? Mekentau. Patut jero jumah saya gitu. Ke pura ngapa galang, begitu ke di pura pulas. Iya, tahu ada nak mekemit tuh. Sing mekemit. Apa? Mekisit pulas. Adi gitu nih. Men yang mekemit tuh ke pura tuh menjaga, makanya ada mega kidung, ada mencekik. Cuma aja mau kidung, bu, kalau kan yang banyak aja. Oh, cang bawa biasa ngetep kabel corong cuma. Adi gitu nih. Panak cang gelem tuh. Ada yadnya gagal-gagal cuma tuh cang bawa penyebabnya. Maksudnya kayak gini? Tidak ada nak nyekah buung. Adi buung? Mun cang, cang nopeng. Hah? Mun nak ngap, mani nak nyekah masal nih ki di desa Dajane. Teka nggih, nggih, nopeng cang abo katung kene ngabo pakaian. Ija niki tiang payas. Bebas, bebas, ija kena air, kena ngrungah. Hah? Betunang cang dapel jemak cang sekah nih celepang cang di katungnya, abo cang mulih nih. Mani semengan paling ngobrol inu di jus sekah bin besik. Bejumah ngoyong di kamar. Men dia paling sekah. Men sajan tuh casi ruang tuh. Cereme santi cuma corong walé kata. Lén bo keras, béro bén. Panak cang mara rumah sakit, bo kipekang Pakdé, kipekang jebos corongé, bo kipekang bén, kipekang main nih, dang ini kipekang kau. Ah. Getep basangé, getep cang kabel corong. Plester cang bén kéné saka santi. Ada ampli nih, usah bala kabel nih magetep. Asalnya berat-berat kita cang bo pelaku. Si lemah lengah tuh kéto. Dawang kali raga tuh mayadnya, yan bo mayadnya raga melah pasti. Nyén ngorin kucit ada pesu. Héi! Nyén ci ngorin pesu? Engkén. Nyén ci ngorin pesu? Pak Sunarto. Nyén? Pak Sunarto. Nyén Pak Sunarto? Nyén kadén tuh seneng. Mau ditawang dia dah, nih. Wah, aja yang orang sebenarnya. Banyak ci ngugu, ya. Héi, lemah lengah, cang sing ada ngibo, ci ngundang ci pesu. Engkén dong. Ngundang ci pesu, cang sing ada ngibo. Engkén ibu, ci, cang. Cang muani, bapak, cang. Adi bapak, cang, itu maksudnya. Ibu, ci, cang. Cang ngibo, sing ada ngibo angin. Bener, cang muani, bapak, bapak. Sing ngoyong. Sing ada bahasa Bali. Engkén bahasa nih. Bahasa Indonesia, saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan saya keluhkan, saya laki-laki tulen. Cing, cuy. Luk, ci. Liak, ci. Celuluk, ci. Lemah lengah. Engkén. Aduh, gelap. Itu ci dekat, di. Meja cang mangku ke dadi kali ini. Tombén, tombén ada lembur lemong misi ngaku cang mangku. Misi orang ibu saya tahu. Oh, ci mangku? Misi cilik. Aduh. Parum, parum pemangku, parum. Ci kan masih mangku, main apa sih? Bén cing, cing, kau kamu. Sekontong Mas CM, sekontong mangku dah deh. Apa gedé aja? Cang demen. Demen, demen. Engkén. Gila tempat tinggal. Né segegong, uling di Serongga. Oh, semeton. Uling di Basangalu. Oh. Né ngameleng, tau masih gamel né pang dawang ci. Jadi ci tau apa sih gamel né? Aja, coba jadi gamel lén mana idola delok kadi suka gong festival mau gamel totoan. Cang mau kando totoan cuyut. Nah, kenapa ragané sampai di sini? Kenapa? Semeton di Serongga, semeton di Basangalu, semeton di Bonang. Nyén semeton Basangalu. Basangalu. Lu mau sing ngerti ya ngomong. Masalah. Ané ngamel ci duka si Basangalu né. Itu Basangalu tuh. Di Merdo tadi. Oh, di Klungkung. Iya, Rumangku dan Rumangku dalem bener. Merdo, Merdo Nadi apa bener? Merdo Sari. Merdo Sari Merdo. Ada aja masuk di apa? Rumangku dalem. Di Banjar Adem Sari itu kan. Ada. Héi. Di Sari Merdo ragané. Né di Serongga né. Né. Tapi ugané di Serongga Calonarang. Ya, goseng masih yo. Eh, nak liu ada pergino C, ada pergino. Ada C, ada pergino C, ada pergino B. Bos mahal. Pergino A. Kerasnya moto bos mahal tuh keras aja. Ini nyamu aja seket gidang, ini mau pakai kontong mas. Ini karena persatuan ini dingin, ini something gitu. Ini tuh kalung nih tuh gitu. Angon mayah umah ci genep tuh. Berarti bulan pitung dina kan bén yang main. Kemudian. Nguk tetarik. Nah, dah kéto. Tiga lah boy, tuh kéto. Raga ngainya. Ya, iya, udah tinggal. Cing. Enggak, iya, orang cing tinggal. Nah. Nih, tinggal, nih. Nah, nah. Kemudian cing si menek, beduun. Nah, nah. Ini kan dua dong, boy. Batasnya sakit sih. Bi batas sakit tuh udah menek, bi naik. Kenapa bisa sakit batasnya? Tadi gitu. Nah, sakit, nah, segar bisa sih. Oh, kayaknya ada terus the six seven ada. Six seven. Six seven apa? Sakit tujuh. Cuma bahasa Inggris the six seven. Kayaknya, oh, wow, yo, kamu kenapa? Gitu bule. Tapi sih six seven gak gitu. Sakit tujuh. Sakit tujuh orang. Nah, hei, nah, tinggal, nah, tinggal. Ring Segegong Windu Kumara. Tunas pagamel. Windu Kumara. Eh, tuh, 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 tuh. Bobo taen tuh biasa. Atau, oke. Ane len, ane len, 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 la, la, ati. Oh, tuh, marah, kanget. Bo, bo. Ah, bo, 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 taen, bo, taen. Bo, taen, bo, taen. Bo, taen, dingeh, cah. Ane len, ane len. Jek dol-dol arah ane len, Mak. Sampean stres tapi. Orang penabuh profesional sakit nas bawa jani. Nah. Nah, ngomong-ngomongnya bawa jani bas mal kita ben pok. Nah, bas aluh mah gamel tuh. Eh, bas mal. Weh, omo-omo apa jani, eh? Mani gelam lah bos ada ngeluh puluh. Ada cuma ada cekek. Ben kuana beli wadah gitu. Kenapa, kenapa? Nah. Tadi sakti digetas sama engkang. Nah, eh, hah? Hah? Engkang. Keponakan. Apa yang kau lakukan di sana? Hei, Paman Sukuni. Aku Duryodhana. Jawa Barat. Aduh. Apa, Rano? Mahabharata. Apa Mahabharata? Mahabharata. Mahabharata. Ramayana. Ada anu lah nih. Dengar, dengar lu. Bunuh. Bunuh alit, bunuh alit. Bunuh alit, bunuh alit. Bunuh alit. Ayo, Lit. Awang. Bunuh alit. Eh, sing nawang ci penggarap nih. Saya besuang ci apa lagi? Penggarap tabuh, penggarap tari, penggarap wadah. Bunuh alit, Kang. Nah, apa ya kerjanya? Yang semua pokoknya. Paman Sukuni, dia bandel sekali. Sakit dah sebelah. Eh. Di sini dulu, di sini dulu. Ayo, ayo. Di sini dulu. Di sini dulu, di sini. Eh, kadén ci barang kucit nih. Eh, nih, nih, nih. Nih. Langsung, langsung, barang langsung, langsung. Biasanya barong landung nih, barong kucit tadi. Dia ragu magending. Jajo ino si untu. Kéto nyén, kéto nyén, maman, kéto. Tatapang sokir. Bang sekan pelih sih. Tadi sing gending nih. Ada. Cimang, iya ngangsel nih. Macan jamu nafsu aja gini. Kejat, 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 kejat. Nah, atomen jadi nggak gending barong landung gitu aja. Lore, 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 lore. Kanu gending barong landung, empat angin tadi biji. Tapi itu bagian daripada kreativitas. Apa? Kreativitas. Apa tuh? Anu tuh. Kreativitas. Apa? Kreativitas. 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 Bungut sih, kreativitas. Kreativitas. Kre. Kre. A. A. Ti. Pi. Pi. Tas. Kreativitas. Kreativitas. Wah, aja orang kreativitas. Baru bisa aja. Belum. Lemah-lemah gini. Apa? Dini aliang mesti kurenan. Cang sebab apa, Cing? Pemudi-pemudi. Adi iya, orang cing alih kurenan, Bin. Iya. Iya, malu adokan. Tuh. Oh ya, Mas, kamu punya kamu sangat pendek sekali. Nilai jual sing lah. Oh, nah, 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 nah. Oh, sajan majang-majang ternyata. Iya, jegég-jegég getas kangin, coy. Aduh, nah. Apa orang sih getas? Getas kangin. Getas kangin. Ini getas kangin, getas tengah, getas kauh. Aspal. Ini aspal ya? Masih tahu kan apa? Jalan, jalan cepat-cepat. Buruan. Buruan, batas tengah jalan, Bin. Apa? Bangun lemah. Ya, bangun lemah orang sih. Oh, ada. Oh, sing dawa. Menang kajo nih, buruan. Menang kangin nih. Semua menang kajo, buruan, semua bau. Oh, sing. Ngajanan ngangin maro, semua bau. Tuan kangin. Apa? Wah. Pertamina, apa? Tegalinggah. Apa? Tegalinggah. Tegalinggah, tapi, oh, Tegalinggah. Batas tengah jalan. Nek Bitro. Bitro ngajanan, Bin. Apa? Daumo. Daumo ngajanan, Bin. Siangan. Siangan, Bin, terus. Petak. Duh, ngajanan, ngajanan, ngajanan. Oh, pegat jembatan itu sih. Boleh, boleh, boleh. Jembatan kemudian nih. Sengaja gitu. Cikal orang jembatan pegat gitu. Sengaja gitu, tidak, saya mau pegat, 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 pegat. Nah, masih mau bener, cuma close aja gitu. Donen, tenang gitu. Apa donen? Saya mau bener. Donen. Gua saya mau bener. Nah, kayak nih. Bendan. Beneran jam das, das terperosok kumu. Aduh, kena. Ternyata putus jembatan langsung sama badeng. Oh, mobil sih badeng cici dua orang. Cang yang badeng kena biasa. Mobil. Tapi seken. Eh, seken ini aliang masih kurang. Oh, iya, ane ceng kena. Eh, jegég-jegég ini. Ane paling ujung. Oto pas. Mimi, Mimi. Sujen aja. Apa sujen? Enggak. Tangan penginjang belah satu. Tapi pasti. Ini cek pilih jegég-jegég. Oh, jegég bukan. Oh, itu jegég-jegég. Kan saja. Ini cek pilih jadi orang. Oh, jegég bukan menjadi sebuah harapan. Sugih, sugih. Berpendidikan. Bukan, bukan. Landung. Sing, sing, sing. Langsing. Ada. Kokoh. Bukan. Bawah. Ini ngéngér. Ah, yang cang lah syarat khusus. Ngéngér. Cara negara tuh, lah. Cara negara ngéngér. Cokornya melipat kena. Oh, cara ini. Ah, nih, nih, nih. Tadi kalau lu tuh bang lipat kena nih. Ah, nih, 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 nih. Tadi tuh ada aja. Ah, tuge, tuge. Nama tuge. Ini tuge ada. Ini enggak ada. Yén iya tuge, yén ini tugel.